Tanemmirt meqqren a Mass Racid. Dɣa ssarameɣ d akken i ɣ-d-tuɣalem deg ussan i d-itteddun s wahilat nniḍen i icudden dima ɣer tmaziɣt. Dɣa tura ad nuɣal ɣer Duktur Yunes Ɛedli, kečč daɣen d acu ad d-tiniḍ awal n taggara i tedwilt n wass-a? Awal n taggara, zgelli nehder-d ɣef ttexmam-agi aqbayli, ur d-nenni ara irkelli anda tamiwin akk i yeɛna. Dɣa kan awal n taggara ad d-rnuɣ, gar ttexmamat-agi, xaṭer mačči ḥala yiwen akka i d-nniɣ, aṭas i yellan. Ttamnen s snat n tɣawsiwin. Taɣawsa tamezwarut, d tamusni, tussna. Tis snat, d idles. La culture et la science. Qqaren d imezwura-nneɣ, snat tɣawsiwin-agi ur sɛint ara tilisa. Yurkel ayen yesɛan, i yellan deg ddunit, nezmer ad d-nini yesɛa tilisa, snat n tɣawsiwin-agi ur sɛint ara tilisa. Neḍmeɛ s ttexmam yecban wagi ad d-nuɣal deg tazwara ar tmazɣa n tmusni akked d yidles. Syenna ad nessiweḍ ma neẓwer, ad nessiweḍ ar tmazɣa-nni n zik. Wa d-nerr iseɣ-nneɣ, wa d-nerr ayen i ɣ-iruḥen almi d ass-a. Uqbel kan ay aḍris ad d-ɛniɣ asenfar ar zdat, tiktafin ad tessufɣeḍ daɣen-nni, yellan deg wallaɣ-is, tiktiwin nniḍen? Llant, tella yiwet qrib ad tekfu maḍi, acu kan tettɣima deg umezruy-agi n tmazɣa, xas nhedder-d aṭas ɣef tmurt-nneɣ n Leqbayel, axaṭer d tin i nessen, yernu aṭas ur d-nura ara fell-as, ur nnuda ara fell-as, nebɣa ayen i d-nessekfel ad t-id-naru, ad t-id-nesselk i leǧnas. Acu kan, amezruy-nneɣ diɣenni, neḍmeɛ ad yeǧhid akken tella teǧhed tmazɣa zik. Ok, tanemmirt meqqren. Ssarameɣ daɣen ɣas tusiḍ-d si lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Lezzayer ibeɛden, ad d-tuɣaleḍ i wakken ad tḥeḍreḍ, ad txedmeḍ isaragen daɣen imaziɣen i yettidiren dagi di Kanada. Ad d-smektiɣ kan, dagi nekkni nettidir di Kanada, aṭas les Canadiens, widak yettidiren dagi, ur ɛlimen ara ma s-iniḍ nekkni d Azzayri, ɣur-sen nhedder tameslayt taqbaylit, idles-nneɣ d aɛraben, d acu d ayen i yemxalafen akkit. Nekkni s Imaziɣen neqqar-asen di tmurt n Lezzayer, mačči kan d Iɛraben i yellan, nella nekkni, nesɛa tutlayt-nneɣ, nesɛa idles-nneɣ, nesɛa amezruy-nneɣ i nekkni, ilaq ad t-id-nessenɛet ass-agi-nni di tmurt lberrani, ɣas nettidir dagi-nni. Dɣa, awal n taggara a Mass Nemri i d-yusan si Tunes. Tura, sem yenna Racid, tlelmit-a yellan d win seg Lmerruk, Lezzayer, Lmeɣreb, Tunes, Libya. U ta sem lmisaj, tmaziɣt nettas afus g afus. Midden kulna Imaziɣen, tura lweqt afus g afus. La ḥebba la d win, ta wah Rifi, la wah Cawi, la wah Qbayli, la midden kulna Imaziɣen. U tmaziɣt n Tunes, lḥemdullah, tura, malgré ɣerna sem nniɣ bekri, ɣerna 3 snin ayda, lakin abrid yebha, u afus g afus, u avec iyt bab-nna, soit d Iqbayliyen, ou bien Libiyen, ou bien laxer, tura ad nali lennejm, u tura ad neṭṭef abrid-nna. Tanemmirt fell-akum, tanemmirt une autre fois, tasbeddit Tiragwa, tadelsa Akawac, et pour toutes midden-nna da, Imaziɣen n Montréal, Ottawa, lḥeqq wallahi midden yebhan ged, u tanemmirt fell-asen, u bienvenue ɣer-na n Tunes, u ncallah, ncallah nteg des festivals, u nteg des événements culturels pour la culture amazigh, pour être dans afus g afus. Tanemmirt meqqren, d ayagi nessaram, afus deg ufus gar Imaziɣen s umata. Ad nefk tura awal i Mass Wiran, i wakken ad d-yini awal n taggara daɣen i tedwilt n wass-a. Tanemmirt fell-awen ukkul, اللي وين تكل ساي، أبلغ حاجة معناها أفوس ق أفوس إمازيغن الكل. Il faut travailler pour tamaziɣt, les chansons, les livres, des choses qui restent comme un grand archive de tamaziɣt. Tanemmirt. Tanemmirt meqqren. Tanemmirt, merci. Ɛli, ur k-ntettu ara daɣen, kečči d acu ara d-tiniḍ? Tanemmirt-nwen ɣef tedwilt-agi i d-theggam. Tanemmirt i wigad i d-islalen Tamazɣa TV, Lḥusin akked yimdukal-is. Tanemmirt-nwen akkit. Tanemmirt akk, ad ssiwḍeɣ azul d ameqqran akk Imaziɣen n Tmazɣa akkit, Imaziɣen anda ma llan, voilà. Aɛṭikum ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ akka ilaq ad d-ruḥen azekka, ilaq tazeqqa ad teččar. Voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt meqqren, ad wen-d-iniɣ daɣen, ssarameɣ ad nuɣal tikkelt nniḍen i wakken ad neqqim akkagini, ad nemmeslay s telqay daɣen ɣef tmaziɣt, ɣef d acu i nexdem i tmaziɣt, d acu ara txedmem daɣen i wakken ad nessenɛet i dderya-nneɣ daɣen, i wakken ur tettuyen ara tanaṣelt-nsen, imi ulaḥedd win izemren ad yečč laṣel-nsen ass-agini. Ad wen-d-iniɣ daɣen tanemmirt i wigad i d-iqqimen did-neɣ. Ssarameɣ d akken tesɛeddam lewqat igerrzen. Nekki ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ddurt i d-iteddun, neɣ ussan i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Ben, azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ azul. Donc, sawlen-aɣ-d kan comme Muṣegged d-fkan deg uḥrik, ur déjà ṣegged ruḥet. Azul fell-awen. Donc, ad wen-d-awiɣ une chanson Yusef Ǧawit, irḥem Rebbi. Wigad, yeɛni, ismuzguten, azul fell-awen. Nesɛa Imaziɣen akk dagi, wa si Tunes, wa si Libya. Ɛla Bjawi, il est là. Azul fell-awen akk. On va essayer de nawi une chanson ɛla xaṭer lexwaṭer.